Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтедилай чи райондиз 1000 миллиоват хваз РД федеральный государстводин учреждениедин руководитель Залкип Къурбанов ва Дагъустан Республикадин архитектурадин, эцигунрин ва ЖКХ-дин министр Ибрагьим Къазибеков мугьман хьана. Абуру райондин кьил Нариман Абдулмуталибовахъ ва райондин администрациядин жавабдар пешекаррихъ галаз Кировский канал цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин рекьяй кӀвалахар кьиле физвай гьалар ахтармишна ва важиблу маса месэлайриз килигна. Сайтда хабар гузвайвал, и йикъара Хив райондин Сергерин хуьряй тир карчи Равшан Къазиагьмедова Герейханован хуьре кардик квай аялрин бахчадиз вичин патай стулар, маса герек шейэр гана. Ихьтин мергьеметлу кӀвалахдай кьегьал хва Равшаназ райондин руководстводи, Герейханован хуьруьн поселенидин кьил Руслан Алдирова, аялрин бахчадин коллективди чухсагъул лугьузва. Къурбанд суварин гьуьрметдай Надежда ва Леки тӀварар алай мергьеметлувилин фондари районда тӀимил таъмин тир, гзаф аялар авай хизанриз садакьаяр гайидакай Зизикрин хуьруьн библиотекада Экстремизм ва терроризм халкьдиз хаталу я темадай ва НуьцӀуьгърин хуьруьн библиотекада лезгийрин бажарагълу шаиррикай сад тир Алирза Саидован 85 йисан юбилейдиз бахшна мярекатар кьиле тухвайдакай, райондин карханайра, арендадин участокра ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар хъсан тешкилвал аваз кьиле физвайдакайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Районда кьиле физвай вакъиайрикай, цӀийивилерикай, инсанрин баркаллу крарикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 56 лагьай нумра райондин школайра кьилди къачуртӀа, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин, ЦӀийи Макьарин ва Эминхуьруьн юкьван школайра цӀийи кӀелунин йис хъсан тешкилвал аваз башламиш хьайидакай кхьенвай материалрилай башламиш жезва. Абуру газетди сад лагьай чин тамамвилелди кьунва. Райондин экономикада уьзуьмчивили кьетӀен чка кьазва. Санлай къачурла, райондин хуьруьн майишатдин карханайрихъ, лежбервилин майишатрихъ ва арендаторрихъ 1360 гектар уьзуьмлухар ава. Абурукай 906 гектар бегьердал атанвай уьзуьмлухар я. Газетдин кьвед лагьай чина шикиларни галаз ганвай макъаладай аквазвайвал, алай вахтунда районда ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар кьиле физва. Карханайрин ва арендаторрин участокра ципицӀрин тарифдин бегьер ава. Гьавиляй цӀийи районда 9500 тонндилай тӀимил тушиз ципицӀар кӀватӀ хъувун планламишнава. Лезги халкьдин арадай кьегьал рухваяр, баркаллу рушар гзаф акъатна. Абур чи йикъарани ава. Чпи Лезгистан яргъарани машгьурзавай ихьтин кьегьалрикайни Куьредин хабарар газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Ахьтинбурукай сад чи районэгьли, Россиядин Федерациядин транспортдин лайихлу работник, Знак почёта ордендин сагьиб Салман Бабаев я. Газетда адакай кхьенвай макъаладай аквазвайвал, ам уьмуьрда баркаллу рехъ фена, и рехъ ада давамни ийизва. Салман Бабаева яргъал йисара Поволжский округдин ракьун рекьерин начальниквиле, Дальний Востокдин ва Москвадин ракьун рекьерин начальникдин заместителвиле, Россиядин ракьун рекьер акционервилин обществодин сад лагьай вице-президентвиле кӀвалахна. Алай вахтунда лайихлу пенсияда авай Салман Бабаева вичин ватандашриз, хайи райондиз куьмекарни гузва. Лезги мехъерар виликдай ва гила. Им Куьредин хабарар газетда цӀийиз ачухнавай рубрика я. Чи мехъерикай, абур тухунин халкьдин къайдайрикай тӀимил кхьенвач, лезги мехъерин шикилар художественный эсеррани тӀимил гьатнавач. Вучиз милли мехъери вичел желбзавай фикир зайиф жезвачтӀа, гъавурда акьун четин туш. Халкьдин мехъер тухунин къайдаяр вичин дувулар дегь девирра авай чи руьгьдин культурадин са хел я. Чун рахазвай нумрада ганвай журналист Гьажи Чандарован макъалада профессор Абдурагьимован Кавказдин Албания, Лезгистан. Тарих ва алай девир ктабдикай менфят къачуна, вилик девирра Самур дередин хуьрера лезги мехъерар тухунин адетрикай суьгьбетзава. Республикада тӀвар-ван авай журналист, писатель, публицист ва таржумачи Гьажи Ильясов кӀелзавайбур патал бегьерлудаказ кӀвалахзавай, вичиз тӀебиатди са шумуд патахъай пай ганвай авторрикай сад я. Мукьвара Эпоха издательский кӀвалин проект яз Гьажи Ильясован Лезгияр: тарих, культура ва адетар тӀвар алай ктаб урус чӀалал чапдай акъатна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, ктабда лезгийрин тарихдикай, адетрикай, Лезгистанда кьиле фейи вакъиайрикай, жергинин гьерекатрикай, лезгийрин арадай акъатай машгьур ксарикай фикир желбдай делилар гзаф ава. Са рахунни алачиз, цӀийи ктаб гьар са кас патал герекди хьанва. Райондин администрацияда сайтдин хабарар Чи адетар, КӀелай итижлу я, Эдебиятдин кимел, Спортдин хабарар рубрикайрик кваз ганвай материалри, райондин депутатрин собранидин решенийрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 30 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина 2017 лагьай йисан 28 лагьай августдиз гайи тапшуругъар кьилиз акъудунин сергьятра аваз Россиядин Федерациядин гьукуматдин председателдин заместитель Александр Хлопонина Кьиблепатан Дагъустанда Самурский заказникдиз талукь яз арадал атанвай гьаларин патахъай буйругъ ганва. Хлопонина и месэладин патахъай 15 лагьай ноябрдалди гьахъ-гьисаб авун истемишзава. Терроризмдиз акси женгиниз майилвал авунин юкъуз Дагъустанда Чун террордиз акси я лишандик кваз республикадин руководстводин иштираквал аваз са шумуд мярекат кьиле фена. ИкӀ, Махачкъалада тешкилай форумдал Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова республикадин гьукуматдиз терроризмдиз акси сад тир фронт арадал гъунин тапшуругъ гана. Ада гьакӀни Кеферпатан Кавказдин регионрин кьилериз и фикирдин тереф хуьниз эвер гана. И юкъуз Рамазан Абдулатипова Каспийскда 2002 лагьай йисан 9 лагьай майдиз кьиле фейи терактдин къурбандриз хкажнавай гуьмбетдал цуькверни эцигна. Расул Гьамзатов хайи югъ, 8 лагьай сентябрь, чи республикадин тарихда лацу дурнайрин сувар яз гьатнава. Йисар девирар алатунвай Расул Гьамзатов, лацу дурнаяр манадин ибарайрин манани къвердавай дерин ва къуватлу жезва. Лацу дурнайрин суварини дуьньядин чӀехи вакъадиз элкъвенва. Лезги газетдин вад лагьай чинни Гьамзатован йикъариз лацу дурнайрин сувариз талукьарнавай материалрин бинедаллаз гьазурнава. ИкӀ, ана кхьизвайвал, лацу дурнайри чи рикӀел дуьнья, инсаният сагъ-саламат хуьн патал жуьреба-жуьре девирра, чуьруькра, гьерекатра чпин чанарилай гъил къачурбурун руьгьер, къаматар гъизва. Гуя абур садни и чилелай квахьнавач, сурара кучуднавач. Абур чи кьилел, чун тагькимариз лацу дурнайрин цӀергъера гьахьна элкъвезва. И чина Расул Гьамзатован Сулейманан чуьнгуьр, Хумай, Факъир хеб шиирарни ганва. Алай йисуз Махачкъала шегьердини вичин 60 йис тамам хьун къейд ийида. И рубрикадик кваз гузвай макъалада шегьердин тарихдикай, промышленностдин карханайрикай, къенин йикъарикай суьгьбетзава. Чун рахазвай нумрада ганвай макъаладани итижлу фикирар, делилар гзаф ава. ИкӀ, макъалада кхьизвайвал, дагъларин уьлкведин меркез алай чкадал 1844 лагьай йисуз урусрин Петровское тӀвар алай военный укрепление эцигна. 1847 лагьай йисуз Петровскдиз шегьердин дережа гана ва адал Порт-Петровск тӀвар акьалтна. 1921 лагьай йисуз шегьердиз Махачкъала тӀвар гана. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин милли политикадин рекьяй министр Татьяна Гамалиян регьбервилик кваз граждан общество туькӀуьрунин ва 2025 лагьай йисалди Россиядин Федерациядин государстводин милли политикадин стратегия Дагъустан Республикадин муниципальный тешкилатра уьмуьрдиз кечирмишунин месэлайрай семинар-совещание кьиле тухвана. Мярекатда жавабдар работникри ва Дагъустандин районрин делегацийри иштиракна. Ачух суьгьбетдин тегьерда кьиле фейи мярекатдал веревирдзавай месэлайрай, чкайрал кьиле тухузвай кӀвалахрикай районрин векилар, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондин Общественный палатадин председателдин заместитель Ягъибег Ягъибеговни рахана. ЦӀийи Россиядин илимрин академиядин Дагъустандин илимдин центрдин физикадин институтдин 60 йис тамам хьанва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, дагъларин уьлкведа академик Гьабибулла Амирханова 1950 йисуз физикадин бине эцигна, 1957 лагьай йисуз герек вири тадараквалди таъмин тир физикадин отдел физический институтдиз элкъуьрна, анин директорвиле Гьабибулла Амирханов тайинарна. Алай вахтунда институтда РАН-дин кьве член-корреспондентди, илимрин 17 докторди, 49 кандидатди гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугвазва. Институтдин илимдин чӀехи къуллугъчи, физикадинни математикадин илимрин доктор, чи районэгьли Заур Алистанов Дагъустан Республикадин Кьилин ва Россиядин Федерациядин Президентдин грантар патал конкурсрин гъалибчини я. Багъри газетдин 12 лагьай чин спортдин акъажунрикай ва кьилдин спортсменри къазанмишнавай агалкьунрикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, ана Каспийск шегьерда Дуствилин кубок лишандик кваз волейболдай Верероссиядин турнир, боксдай Умаханован призар патал международный турнир кьиле фейидакай, Ленинградский областда аскервилин балкӀаралдин шегьеррин гран-при тӀвар алаз кьиле фейи турнирда чи районэгьли Икрам Алискерова гъалибвал къачурдакайни хабар гузва. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада образованидихъ галаз алакъалу яз кхьенвай макъалайризни еке чка ганва. ИкӀ, кьилди къачуртӀа, газетда Мегьарамдхуьруьн райондин Первомайский хуьре 150 ученикдиз чкаяр авай умуми образованидин школадин дарамат шадвилин гьалара ачухайдакай, газетдин редактор Мегьамед Ибрагьимова Дагъустан Республикадин руководстводи образование еримлу авуниз кьилин фикир гузватӀани, хъенди кумукьзавай месэлайрикай, школайра аялриз учебникар бес тежезвайдакай, газетдин кӀуьд лагьай чина ганвай материалра республикадин шегьеррани районра, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондани цӀийи кӀелуниз хъсан тешкил аваз башламиш хьайидакай суьгьбетзава. Азиз Алем лезги литературада фадлай ва бегьерлувилелди кӀвалахзавай, вичихъ гьам фикиррин, образрин гекъигунрин, гьамни кхьинин кьетӀен ажайиб хатӀ авай шаиррикай сад я. Къвезва марф, Май рикӀе аваз рубрикадик кваз газетдин 10 ва 11 лагьай чина ганвай шиирра Азиз Алема кӀелзавайбур вичин цӀийи эсеррихъ галаз танишарзава. Лезги газетдин нумрада хуьруьн мухбир Нариман Мамедова Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи, Яру пайдахдин ва Халкьарин дуствилин ордердин сагьиб Зейнал Эфендиевакай, шаир Бикиханум Алибеговади Махачкъалада кардик квай Самур карханадин кӀвалахрикай, Хийир Эмирова цӀийиз чапдай акъатнавай Гуьзел Гьасановадин Мулдин цуьквер ктабдикай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературный эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.